Buenas noches, mi nombre es María Yasmila Petit Núñez, estudio en la Universidad Estatal de Milagro, sigo la carrera de enfermería, estoy en mi segundo semestre. A continuación voy a hacer la medición de los pulsos del sistema cardiovascular. A continuación voy a hacer la medición del pulso, que se encuentra aquí el temporal, facial, carotidio, humeral, cubital, radial. En esta parte se encuentra inguinal, femoral, popliteo, y por aquí se encuentra tibial posterior y dorsal superior. A continuación voy a hacer una breve explicación sobre la auscultación cardiovascular y respiración. En esta parte se llama cavidad regional suprarrenal derecho. Y otra parte que se llama el carotidio regional izquierdo, que es aquí. En esta parte se llama el hueso esternal. A continuación voy a hacer una breve explicación de los focos de cardiovascular. En esta parte se encuentra la auscultación aórtico, que es el segundo espacio intercostal derecho. En esta parte se encuentra el foco pulmonar, que es el segundo intercostal paraesternal izquierdo. En esta parte se encuentra el tricúspide, que está en el quinto espacio intercostal izquierdo. En esta parte se encuentra el foco mitral, que es el quinto espacio intercostal izquierdo.